Hojin leisure mafumasi Manipur gi hogi state asigi law bhavan manung maktudani hojik ngaki mamangda hogi Manipur miyamna matam kayagi mamangda gi yamna khawrang ngai duna lakpa legak sigi state sigi oiba dumla miyam gi popular government ama semgadabani haiba kholau kaya lauduna lakhiba adu hogi ngarang adugumla ba BJP gi center leader singna hogi hariba state sigi hogi singjami assembly constituency gi MLA oinasu miyam gi seba tawriba yumnam khemchan bu hogi party gi legislative party leader oina khanro matung asi khoi law bhavan asida ngaki mamangda chief minister oina wasak lawkhre mahak loina na khoi govindas konthokjam losi dikho amadi khoi ton ML ani yaungna khoi haribo wasak sing lawkhra matung hauji asi lairiba nongna khallaba chief minister gi maikhe gi kari kari ofam phongdori amadi mokhoina mayam gi praja miyam gi apamba sing sima pung phana maning thungbang namgadri bra habadu bokti ngami na batari amadi hariba minister gi kari warol larke habadu mampur khamina be tanzama lominasi because Sarkar is a collective responsibility ni. Aduna I ne hekta hana hai beto phatti. But at the same time, we'll do the best. Senior leadership has given you the big responsibility, sir. Senior leadership ने बहुत भरोसा किया आप पर, बहुत बड़ी जिम्मेदारी की है सर. क्या कहेंगे? बहुत बड़ी जिम्मेदारी है मणिपुर को लेके सर. देखिए वो तो मैंने पहले कह चुके हैं क्योंकि भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, अमित शाह जी और नवीन जी प्रेसिडेंट बसपा सबने भरोसा करके दिए हुए उस भरोसा को मैं आगे ले जाएगा. Hojik asi khoi chief minister nongna khangraba khoi yumnam khemchan phongdokpiramagi matungina khoi lagliba anoba lainga asina athubada khoi yamna athubada khoi cabinet meeting ama pangthokani madugi matungda khoi paikhatkadaba thabaksing habidi khoi lainga asi khoi mapung oina khoi collective khoi apunba khoi collective oiba pot amana khoi chalaiba gudumba posak ama oibana maram oraka na cabinet meeting ama pangthoklaba matung paikhatkadaba thabak thoramsing phongdoklagani haba wafamsing aduna miyam Manipur miyamna hariba laingak asina khoi miyamgi aning ba pamasing asi kadai fawba maning thunghalakpagi habadu miyam puna yemine ki batari hiram sigi matangda video journalist Tom Rascal oina na program jariba bisodra enam Log Bhavan Manipur.